su garganta salía el mismo grito. Dai de guamo uva da te video pa Hay dos perspectivas para eso, ¿no? Allá algunos dicen que los guarayos nacen, o sea, tiene ese don o sea, para la música más que todo, y otro es para de la adquisición de las misiones, porque a través de la música lo habían evangelizado, o sea, los franciscanos habían utilizado como instrumento de evangelización a la música. Y ese paso ya de la mentalidad viene de generación en generación, según mi punto de vista, o sea, de transmisión de generación en generación, a través, o sea, de lo que es la música. Lo que me han contado, ¿no?, mis abuelitos, los jesuitas, dice que llegaron por la chiquitanía, ellos empezaron con la música, pero no fueron los jesuitas que, claro, ellos comenzaron con los archivos, ¿no? Pero aquí en Urubichao vinieron los franciscanos, pero ya aquí en el pueblo dice que ya habían músicos, ya habían instrumentos, violín, de tacuara y de madera, la tamborita, la flauta, y ahí vieron que ya tenían ya ese conocimiento para tocar música, que ya tenían conocimiento de la música. Ellos vinieron, dice que empezaron a pasar clases, a enseñarle otra cosa más, y ahí a los abuelos ya enseñaron a sus nietos, a su hijo, a lo que le enseñaron los franciscanos, y así fueron evolucionando la música. La música antigua fue que lo hicieron los jesuitas, que vinieron, y ellos vinieron acá, trabajaban con los indígenas, que decían. Entonces, ellos eran los que hacían las partituras, pero digamos, en algunas partituras que fueron halladas estaban completas, pero en algunas no estaban completas porque algunas estaban rotas, y algunos compositores cuando la han pillado, entonces ellos lo han completado, digamos, han dicho esto puede ser así y lo han completado. Algunas sí vienen completas, pero algunas estaban rajadas, estaban rotas, y otras estaban casi como quemadas, no se veía. El Instituto de Coro y Orquesta de Urubichá ofrece las carreras técnicas de artesanía manual, tallado en madera, corte y confección, tejido y tejido en telares, así como bordados en tela. Bueno, fue a iniciativa de un sacerdote, padre Walter Newins y la hermana Lomila, pero
su idea no era crear un instituto, su idea solamente era formar un grupo de niños para que puedan acompañar la Santa Misa. Pero en ese mismo año, en el año 1996, una organización, APAC, Asociación Pro Arte y Cultura, estaban organizando un festival internacional de música barroca renacentista americana para difundir los archivos que se han encontrado en la Chiquitanía. Y en ese año buscaron un grupo de la Chiquitanía para que puedan tocar música barroca, pero nunca pillaron en la Chiquitanía. Y supieron que en Urubichá se estaba formando un grupo de niños para tocar violín, para cantar coro, y llegaron a Urubichá y nos invitaron para participar en ese festival internacional. Entonces nosotros fuimos el primer grupo indígena que ha participado en el primer Festival Internacional de Música Barroca Renacentista para ejecutar los archivos misionales de Chiquitos. De ahí surgió todo. Entonces nosotros en el 96 inauguramos el Festival Internacional en Concepción, provincia de Ñuflo de Chávez, y estuvieron ahí varias autoridades del gobierno y dijeron, ¿de dónde viene este grupo? Entonces, bueno, hablaron de Urubichá. Urubichá se encuentra en un pueblito muy pequeño, que hasta ahora sigue siendo más pequeño y más alejado de Santa Cruz, pero con el apoyo del Ministerio de Gobierno, con la ayuda de la Iglesia, se ha logrado primera resolución ministerial o primera resolución administrativa en el 2002 para que ya este grupo que se ha iniciado se convierta ya en un instituto. Al comienzo funcionábamos en la parroquia de Urubichá y con el tiempo ya en la infraestructura propia. O sea, es una historia muy linda. No era para crear una escuela, sino para formar un grupo que acompaña a las misas. De ahí surgió este instituto, ya que se hizo famoso, y un sistema que es creíble, ¿no? Ha funcionado. Ya que cuando comenzó la escuela, yo era, o sea, en 96, cuando hubo el primer festival internacional de música barroca, gracias con la iniciativa del padre Walter y la hermana Lumila, que han promovido la música, ¿no? He participado en ese festival como tenor. De ahí empecé a agarrar violín a la vuelta, juntamente con la trompeta llevaba. Como no hallaba mucho el estilo, las técnicas de la boquilla de la trompeta, me pasé en instrumentos trombones, ahí ya me he adaptado muy bien. Y la formación que he llevado, antes me gustaba mucho el fútbol, pero o sea, he podido hallar la importancia de que el futuro que me va a traer la música, y por eso que me he dedicado netamente después a la música. La iniciativa era del padre Walter para promover la música de los cantos de la misa, ¿no? Y juntamente con la hermana, porque algunos músicos ya eran viejitos, que por ahí no había otros quien toque los instrumentos, ¿no?, en la misa. Por eso que el padre Walter ha promovido esa iniciativa, y justamente en ese tiempo ya había nacido el primer festival internacional, ¿no?, de música barroca. Hemos podido participar, y hemos ganado el festival en ese tiempo. Y a partir de ahí los párrocos ya empezaron ya a promover más en la legalidad de la escuela, ¿no?, tanto para que tengan resoluciones ministeriales, pero es un proceso muy, muy largo, pero gracias con el sacrificio del padre Walter hemos podido, y la hermana lo hemos podido conseguir. Y hemos tenido también diferentes formaciones, tanto con profesores nacionales, internacionales o europeos, más que todo. Hemos tenido todo ese proceso de formación para obtener este nivel de que estamos. ¿Cuál es el nivel que tiene? O sea, técnico medio en especialidad de trombón, y ahora pero tenemos un nivel para la ejecución de diferentes músicas. Para mí es muy importante, digamos, tener peor aquí en Urubichá, que casi no hay, digamos, instituto para estudiar otras materias. Solo tenemos el Instituto de Música, en el que los alumnos más van allá, entonces ellos su tiempo, digamos, no lo desprecian, sino
que tienen un lugar donde ir para estudiar, para formarse, y hasta ahora, digamos, ha habido un buen desarrollo. Se ha visto el resultado del instituto, porque los estudiantes salen y tienen la opción de ir a trabajar a otros lugares y así poder seguir estudiando alguna otra materia que ellos quieren estudiar. El Instituto de Formación acá de Urubichá me está ayudando mucho porque, como ya les decía, me dio la oportunidad de conocer a varios países. Mi experiencia como estudiante fue muy linda, digamos. Al comenzar empezamos como, digamos, la especialidad de coro es como cualquier instrumento, solo que aquí en el coro ya es la voz, ya no es el instrumento. Entonces, todas las materias que se llevan en el instrumento también se llevan en el coro. Y las técnicas tanto de respiración que se llevan en los vientos en los instrumentos de viento, también es la misma técnica que se lleva en la especialidad de coro. Yo empecé a estudiar música en el instituto con la especialidad de coro. Ahí me formé, tuve mi formación en el instituto, ahí egresé y ahí también estoy trabajando. Egresé en el 2011 y he tenido la posibilidad de trabajar en otros pueblos, por la Chiquitanía, o en Santa Cruz, en Porongo. He tenido la oportunidad de pasar clases con los jóvenes en Concepción y he vuelto en el 2011 volví a trabajar aquí en el Instituto de Formación Integral, en la que estoy trabajando con la especialidad de coro, tanto con los jóvenes y niños. Cerca de 1.150 músicos acompañaron al Papa Francisco en la misa que realizó el 9 de julio de 2015 en Santa Cruz de la Sierra. Ahí participó el coro y orquesta de Urubichá, que tuvo una preparación con ensayos intensos para una presentación impecable, interpretando un repertorio de cánticos y sonatas barrocas. Bueno, nosotros todo el grupo estamos bien satisfechos porque hemos cumplido, ¿no?, con los que hemos programado para llegar a este evento tan inolvidable que es la misa papal, ¿no? El coro y orquesta Urubichá ha venido bien preparado y con todo eso que hemos hecho estamos bien satisfechos y contentos. Así es, bueno, la invitación primero ha llegado en el mes de abril, casi finalizando el mes de abril, entonces desde ahí nosotros, bueno, primero hemos dicho que no íbamos a participar porque la escuela en sí no tenía fondos económicos y para transportar a 150 músicos era un precio muy elevado, pero después nos llegó otra invitación, la segunda invitación, nuevamente, entonces ya ahí hemos aceptado, ¿no? Entonces nosotros buscamos el apoyo económico en diferentes instituciones, en la alcaldía de Urubichá, como en la Comisión Episcopal, COSUDE, FTP, ¿no? Entonces, con todo ese apoyo de la institución, hemos podido llegar a la misa papal, pero para llegar a esto, lo que hemos hecho es seleccionar a nuestros músicos de la escuela, porque en nuestra institución tenemos 690 estudiantes. De esos 690 estudiantes, hemos seleccionado 150 mejores músicos, entre niños y jóvenes, que integraron coro y la Orquesta Sinfónica Juvenil de Urubichá. Y durante el mes de mayo y junio ya hemos empezado a ensayar para que todo salga bien, ¿no? Hemos ensayado mañana, tarde y noche para ejecutar las 18 piezas que fue tocado durante la misa papal.
Exactamente, los niños, los jóvenes han dado su tiempo, ¿no?, para que todo salga bien, en especial las músicas, ¿no?, para que salga a perfección. Porque la verdad, armar este tipo de música es complicado. Porque los que hemos integrado a esta orquesta fuimos 900 músicos, pero la orquesta de Urubichá fue la base fundamental para esta orquesta. La orquesta de Urubichá vino con toda la orquesta completa y con los 16 especialidades de diferentes instrumentos. Las especialidades son violín, viola, cello, contrabajo, clarinete, oboe, fagot, pícolo, corno, trompeta, trombón, tuba, percusión y la voz, ¿no?, la voz, canto coral. Pues todo bien, no hubo nada de problema. Cuestión a lo personal me siento tranquilo porque por primera vez voy a poder ver al Papa y tener esa oportunidad de tocar en la misa papal que él va a celebrar. Pues me siento alegre, con entusiasmo, con muchas ganas ya de poder tocar, que faltan poco, 2 días, y dar de lo mejor, demostrar que sí uno puede y tener la bendición del Papa. Bueno, fue un trabajo muy largo, no se puede decir costoso porque empezamos como los instrumentos los profesores tienen diferente especialidad, entonces cada instrumento se va con su profesor. El primer violín tiene su profesor, entonces las partituras del primer violín se hacen talleres. Quiere decir que el profesor, su propio profesor, le pasa clase. Entonces, eso se llaman talleres. Y luego de que se ha leído todas las partituras que se ha leído, ya se tiene que juntar, ya ahí se junta todo, ya un director ya dirige acá. Es lo mismo en el coro. Somos 3 profesores de coro, entonces los repartimos, los de soprano, contralto, tenor y bajo. Entonces, uno enseña su especialidad. Entonces ya cuando ya todo está leído ya se junta y donde cuesta es la ensamblada. Después ya, digamos, los talleres, eso es para corregir los errores que se hacen en la ensamblación. El empeño de los estudiantes ha sido muy bueno porque ellos se han entusiasmado más, han puesto más interés en la participación que se va a dar en la misa del Papa. Entonces ellos están muy contentos, entonces han dado más interés en el estudio de las nuevas partituras y a los ensayos. Ellos vienen en la mañana, en la tarde, en la noche, ellos se dan su tiempo porque yo lo veo que ellos están contentos, emocionados de poder ser partícipes de este encuentro que va a haber. Bueno, por este encuentro que va a haber en Santa Cruz, solo por eso nomás no estoy tocando el violín, porque violinistas son muchos aquí, son hartos, y así que el profesor de coro necesita un bajo. Yo soy bajo, canto bajo. El profesor necesitaba un bajo que sea base para los demás que están empezando, que recién están empezando. El profesor necesitaba base para que lo sigan los otros. Y ahí ya el profesor vio que yo soy más avanzado, y que canto fuerte, y que si me ven a mí cantar fuerte, también van a cantar fuerte los demás.
y ahí yo estoy ahorita en el coro, pero sigo practicando el violín. Ya me siento alegre, contento por el encuentro que vamos a tener y gracias a los profesores que nos han sabido enseñar, nos han enseñado cada partitura, cada pieza. Hemos practicado mucho con los profesores y gracias a ellos vamos a tener este encuentro en Santa Cruz. Y me imagino que de la orquesta todo, tengo amigos también, nos conocemos todos de la orquesta y ahí conversamos, pucha, vamos a ir todos contentos, ¿no? Pero algunos se van a quedar porque falta práctica. Ya, después de la invitación que recibimos, primero planificamos, ¿no? Después el contacto con los organizadores de las comisiones, ¿no? Y la verdad que para la orquesta es para mí personalmente, ¿no?, es un concierto importantísimo para toda mi vida, porque nunca con mi propia cuenta voy a llegar a una persona, al lado de una persona muy famosa de la iglesia, ¿no? Digamos, ir a Roma a propia cuenta, nunca voy a poder hacer, pero aquí ya tenemos la oportunidad de estar al lado, casi al lado de metro nomás de personas importantes de la iglesia. Es un orgullo, ¿no?, para todos nosotros. Para mí y para ellos, yo veo que es una alegría para ellos y ha sido un evento hasta ahora el más importante que se va a tener, ¿no? Entonces, yo lo veo a los chicos que están entusiasmados, están contentos, entonces ellos ponen todo de su parte y gracias a ellos se ha podido lograr la música que se va a tocar en la misa del Papa. Hasta ahora me siento muy contenta porque por primera vez yo voy a conocer al Papa, que va a llegar acá a Santa Cruz, y estoy muy contenta por participar en la misa papal del Papa.
Las trompetas vayan pasando, por favor. Ustedes tienen que cantar así y tocar así, que se produzca el coro más grande de la historia de la humanidad. Quiere decir que 1,5 millones o 2 millones de personas presentes allí que conocen estos cantos van a cantar con ustedes, porque van a andar cantando, van a cantar y tocar tanto lo que todo el mundo quiere ser parte de este coro. ¿Listo? Yo hago el corcho ahora. Pum, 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 chum, chum, pum. Bueno, para mí es una alegría de ver a los músicos que van a participar allá y van a ser vistos por todo, como te dice, por todo el mundo. Entonces, no tanto no solo a mí, digamos, me da esa alegría, sino que a la comunidad misma, ver que gente de aquí, de la comunidad, va a poder participar allá en ese evento, que es muy importante. Y para mí es un gusto muy grande de ver, digamos, a mis alumnos que están participando, van a demostrar lo que han aprendido y a través de la música reconocer que Urubichá existe, mostrar allá mezclándose con otros coros y orquestas, mostrando la capacidad de que ellos sí pueden y hacer reconocer lo que es la cultura de acá de Urubichá. Yo he visto a los padres que están muy contentos, alegres al ver que sus hijos van a participar en ese evento, que van a ser partícipes de ese evento, que es muy importante. Los padres pues se sienten orgullosos, alegres y le están apoyando a sus hijos para que ellos sigan adelante y sigan estudiando y ellos van a ver el nivel también de otros coros, porque se van a mezclar, entonces ellos van a tener la oportunidad de compartir, conocer otras culturas a través de la música. Si muchas se imaginan hartas cosas, porque allá vamos a tener posibilidad de conocer a otros músicos, otras culturas. Se imaginan conversar con otros profesores, con otros compañeros, con otra persona de otra orquesta. Se imaginan jugar, conversar, compartir. Ya se imaginan hasta salir en televisiones y que el pueblo sea conocido internacionalmente, bueno, aunque ya es conocido internacionalmente y nacional. Y se imaginan muchas cosas. ¿Qué dicen tus papás al respecto? ¿Cómo se sienten? Se sienten orgullosos mis padres y más nos empujan, ¿no?, para seguir adelante. Nos hablan, nos aconsejan para ser alguien en la vida, ¿no?, para sostener a la familia. Se sienten orgullosos y nos dicen que no dejemos de hacer esto, ¿no?, de lo que estamos haciendo, de lo que nos dedicamos a la música.
de mi parte sería animarlos para que ellos sigan adelante, sigan estudiando y ellos para el futuro puedan tener un trabajo seguro y a través de su trabajo ellos puedan también seguir estudiando otras carreras que ellos algún día pensaron estudiar. Entonces, con el título que le da la música, ellos pueden trabajar y pueden continuar sus estudios que ellos algún día han tenido, digamos, el gusto de estudiar, y para ayudarse en el futuro y poder enseñarle a sus hijos que vienen, a sus nietos, y contar su historia de cómo ellos empezaron aquí en la música en Urubichá. ¿Alguna palabra final que quisiera compartir con nosotros? Bueno, agradecerle porque a través de ustedes Urubichá va a ser reconocido nacional como internacional, y darle muchas gracias a todos los estudiantes que han puesto de su parte, a los profesores que dan todo por los alumnos, y le digo a los alumnos que lo aprovechen a los profesores para que ellos aprendan y en el futuro sean mejores estudiantes y buenos músicos. Todo el mundo estaba ansioso de tocar o de acompañar esta misa papal, porque no cualquiera puede llegar a acompañar misa de este evento, ¿no? No cualquiera puede llegar a acompañar una misa como del Papa. Entonces, todo el mundo pusieron su ánimo, se sacrificaron para llegar a este punto. Aunque llegamos cansados al concierto, pero cuando ya se estaba ejecutando la música, pues se perdía el cansancio, y cuando se terminó la misa todo el mundo quedamos contentos, ¿no? Porque la verdad es que me ha acompañado una misa que va a ser inolvidable para cada uno de los músicos. Al final de toda la misa se escuchó además un aplauso, creo que se dieron entre los músicos. Sí, exactamente, al finalizar el concierto todo el mundo nos aplaudimos, porque el alimento de un músico es solamente aplauso. Entonces eso sucedió con aplauso y todo el mundo contento, y nos hemos repartido cada uno por nuestros lugares, y la orquesta de Urubichá regresó a Urubichá. ¿Cómo fue ese retorno? El retorno fue bien, los chicos contentos y todo el mundo llegaron bien a su casa, ahora están con sus familiares, bueno, contando la historia que ha sucedido, ¿no?, durante estos 3 días que estuvimos en este evento papal. Que si quieren estudiar música, ¿no?, que vengan a visitar aquí al pueblo y que vean el instituto, ¿no?, que vayan a visitar a los estudiantes, porque tenemos diferentes carreras en el instituto, diferentes instrumentos, también tenemos artesanía, que vengan a conocer del pueblo, de la cultura, y así tener la opción de estudiar en el instituto, porque en el instituto también hay jóvenes de otros lugares que están estudiando a distancia, y cada semestre o cada bimestre vienen a dar examen y tienen la posibilidad de otros países o de otro departamento a que vengan a estudiar en el instituto. Agradecer a la Comisión Episcopal de Educación, COSUDE, que mediante de esta entrevista, se va a llegar a conocer que Urubichá es pueblo de los músicos, que aquí hay un instituto, que hay jóvenes que se están formando, que se están especializando para ir a otros lugares a enseñar lo que es la música.
no es algo que no se presenta siempre, es que a uno mismo se anime a aprovechar la oportunidad que se le da a uno y no desperdiciarla, porque después de bastante años el logro siempre da resultado para ser mejor alguien en la vida y tener una vida más tranquila. Por la legalidad más que todo se está en eso, porque la institución cuenta con resolución ministerial y con la obtención de título, después de egresar de aquí, se puede trabajar en cualquier punto del país. Ya algunos de los profesores ya están trabajando por la chiquitanía, y algunos ya arman su orquesta en los pueblitos. Mi mensaje sería a todos los jóvenes que se animen a conocer la música, porque a través de la música nosotros podemos interpretar nuestros sentimientos y a conocer a varios países como lo hice. Y les animo a ustedes para que puedan conocer la música y no arruinen sus vidas a través de las drogas o de los vicios. No se destruyan así, porque la música nos da una vida de tranquilidad y de alegría.